peb tuaj saib ntses na. Teb chaws luj kawg. Teb chaws luj kawg. Ntses plaub paug ntawd zoo nkauj kawg. Saib cov tom no na. Ub, ntxus ntxus li vub kib xwb. Tuam tluj tluj no li xwb. Los hauv na, los hauv no. Los kawg. Saib tod na. Ua koj. Ob, tus haiv luj kawg, coj peb mus saib lawm. Mus saib lawm. Kav tseej, ib tug kav tseej, ib tug kav npawg na. Ntev kawg, tau puas tod muaj ej nplais dlawb dlawb li toog. Lub vog hauv tuaj. Tus tim haiv no nyob txog ncauj txog twb tsis paub mus na, tus xib xiab thiab. Saib tus kav tseej zoo li no, kav tseej nyob hauv. Kav tseej no mas loj, loj toog kauj li. Tus kav mawg na, tus huab kav mawg na. Kav xauv. Muaj tus tom luj, nej puas saib tus tom no. Muaj tus taub hau tawm npleb ntxeev na. Ua cas tom ntxeev puab muab kaw ntxeev hu ne kav? Tom ntxeev tom no luaj yam pas kav, tom ntxeev tom no luaj yam ne. Luaj yam pas, tom ntxeev tom no.